konmans avek nou topik konversasyon e parey labitid nou adres en size. E ozordi bomaten mon annan gran plezir pour entrodwir ou avek en zenn manmzel ki i pa nouvo lo televizyon, me osi i pa nouvo dan lemonn sport. In la depi lanfans, parey nou dir, in grandi ek nou lo en court tennis. Mon annan gran plezir ozordi bomaten, medam e mesye, pour entrodwir ou avek Fatine Kante. Bonjour, konman sa va? Bonjour Sylvie, mon tre byen, mersi, ou menm? En plezir pour avek ou ozordi bomaten. Fatine Kante, premyerman, nou kontan vey zaksyon isi lo Bonzour Sesel. Dite, kafe, delo, Fatine, konman ou konmans ou lazournen e keler ou konmans ou lazournen? Mon konmansman lazournen, deza mon lev 5 er bomaten. OK. E souvan mon kit lakour 6 er edmi, oubyen defwa en pti pe pli tar. Me toultan mon konmans avek en ver delo. E mon en dimoun ki kontan mon dite oubyen mon hot chocolate, mon sokola so. Ah, OK. Wi. Disik, dile? Mon pran de kwiyer dile e defwa en kwiyer disik. OK, alright, OK. 5 er bomaten, en pti hot chocolate ouswa en pti dite, wi, pa de problenm. Ne grandi, Fatine? Wi. Ki distrik? OK, ler mon ti ne, mon ti Saint-Louis. Wi. So mon viv Saint-Louis e osi mon viv plizoumwen mon lanfans Plaisance, wi, ki zot dir osi Les Mamelles. E la aktyelman mon dan distrik Glacis, North East Point. Bouz en pe la, en? Wi. Tranzisyon, Fatine, sorti Saint-Louis pour al Mamelles. Ou konnen, ler ou ankor zenn, ou swiv parkour paran, wi, me apre ler ou grandi, ou se enfliyans desizyon kote ou pou ale. I marse? I marse defwa. OK. So, wi, Glacis la prezan, wi, me dan nor la, en? Mon pou toultan mank tou sa bann landrwa ki mon viv. Akoz ou konnen, dan tou landrwa kot ou annan, ou annan en pti listwar lanfans, wi, ler ou pe grandi. Me selman mon valoriz osi kot mon pe reste la aktyelman, me mon annan toultan sa bann dimoun a ker. Wi. OK, nou vey en pti pe ou zaksyon la, en? Wi. Papa, manman, i sorti overseas, wi, in vin Sesel, wi, dan sistenm ledikasyon, en? Non. Papa? Mon papa. Papa dan ledikasyon, wi. Mon manman, li, i en engineer chemist. OK. Wi. So, mon krwar si mon pa tronpe, enn bann zanfan ki'n pas dan lanmen ou papa konman en ansenyan pour lalang fransez. Me annou retournen. Wi. Ki pei paran i sorti? OK, mon papa i en Gineen, wi, dorizin. So, parey zot in vwar li souvan pe koze lo TV, in la pandan plizyer lannen, wi, dan bann lannen 80, early 80s, in la, in ede devlop ledikasyon isi Sesel, in bouz en pe partou osi. Wi. Mon pa konnen dan ki parkour in zwenn ou, si in teach ou petet kote NYS. Non, i ti A levels, mon pa tronpe. A levels, wi. Wi. In bouz depi Sainte Anne 2, in al osi NYS, in Praslin, in en pe partou, in menm ede avek Liniversite Sesel osi. Wi. OK, so, eski ou ganny sans pour petet tanzantan retourn en pti pe kot ou paran sorti pour al vizit en pe, pour rankontre petet fanmir lo lot kote? Mwan, mon ti a kontan vizit Lagine. Ou konnen, ler ou annan en disan en lot pei, i toultan byen konn ou listwar. Vreman ne Sesel, mon kontan Sesel, mon konn zis Sesel, me selman ler mon ti ankor vreman, vreman pti ki mon ti'n al Gine. Alors, mon en pe detase. Me la mon pe esey fer tou pour mon kapab rekonekte akoz i enportan pour konn ou lorizin e pour atas osi avek ou lorizin. Wi. Fatim, ou chairperson for Seychelles Tennis Association, zot in la depi de zane, bokou, bokou lannen, ou enn prezan ki pe swiv dan lepa bann chairperson presedan. Eleksyon, eski ti vin en sirpriz? Eski ou ti konnen ou pe antre dan sa eleksyon konman en potential person ki pou head of the Seychelles Tennis Association? Konman tou sa la marse? OK, premyerman, an 2019, mon ti ganny elekte pour la premyer fwa. I ti en keksoz ki ti'n ganny deside imedyatman la. Mon pa ti'n prepare akoz mon en zwer tenis, mon osi en manm ordiner lo komite egzekitif, e mon osi servi lasosyasyon tenis pandan 4 an konman en sekreter. E gradyelman, bokou dimoun lankourazman pour pran en nouvo soulye ki mwan menm mwan, mon pa ti ankor konnen si mon ti pou kapab fer li. E ziska la, a sa moman, mon still bezwen travay avek en lekip. Alor, depi 2019, mon'n servi mon premye manda, mon'n ganny reelekte ankor an Desanm 2021. Wi. Alor, nou kontinyen sa larout avek en lekip vreman dinamik, akoz ou konnen, ou toultan la, the forefront, me selman toultan annan dimoun deryer ou ki pe asiste ou, e mon salye zot, tou mon bann manm ki lo komite egzekitif, e osi bann dimoun ki an deor, ki pa neseserman lo komite egzekitif, ki pe ede pous tenis, pous sport an zeneral, akoz ou bezwen travay an lekip pour kapab ariv kot ou anvi arive. E zisteman, ou dir travay an lekip. Wi. Annou koz en pti pe lo lekip ki lo board ansanm avek ou. Konbyen manm i annan e ki en pti pe zot rol konman sa board? Tre byen. Alor, mon pou konmans avek nou sekreter, li menm li en msye, i apel Msye Philippe Brioche. E Msye Philippe Brioche, i ti en ansyen prezidan Federasyon Tenis. Alor, i annan deza sa konesans e i osi en zwer tenis. Nou trezorye, li, i Madanm Peggy Chang-Tav. Madanm Peggy Chang-Tav, oparavan ti en manm ordiner lo komite ki mon ti prezide an 2019, me in osi la dan plizyer rol, pandan plizyer lannen, i zwe tenis osi. E nou annan bann reprezantan, manm ordiner lo nou komite. I annan Msye Marlon Orr, ki'n osi prezan dan tenis, zot in bezwen vwar li, ti abitye zwe Mont Fleuri lontan ler ti ankor pti. I annan Christophe Gabriel, li ki pli zenn, i pli zenn lo nou komite, i en garson, i en msye, pardon. I annan osi Madanm Linda Samson, li i ti nou ansyen information officer. E i nou osi en ansyen trezorye lo bann lezot komite. I osi zwe tenis e finalman mon ser zimel Zainab Kante, ki osi en manm ordiner lo komite, ansyen zwer tenis. Mon kontan ki ou'n anmenn Zainab dan sa konversasyon, akoz depi lanfans, in toultan zot de e toultan cross reference was, of course, Serena Williams ek Venus. Le de ser Kante, ti ganny toultan regarde konman en sel legzanp. Kestyon? Wi. Tenis, konman i ti konmanse pour zot de, en pti pe sa parkour? Tre byen. Nou toulede aktyelman, nou ti vreman kontan sport. Me selman avek bann paran ki ti osi met bokou latansyon ek lenportans lo ledikasyon, nou ti bezwen trouv sa balans ant sport ek nou letid. E mwan, mon ti atlet, mon ti kontan atletik, mon pratik plizyer sport, mon tay 100 met, relay, plizyer, mon fer osi table tennis. Wi. E volleyball, et cetera. Par kont, ki'n arive, ou konnen, ler nou ti pe zwe table tennis, mon ser ek mwan, tou sak fwa ler nou ariv dan semifinal oubyen dan final, nou pa ti arive gard sa boul dan sa pti lespas la lo sa latab. OK. Alor, nou ti'n ganny ankouraze par serten dimoun ki ti deza laba kot Federasyon Tenis de Tab, pour nou kapab al get lot kote, setadir bouz kot court tennis pour al eksplore. Se konmsi ou ganny pouse la, en? Wi, nou ganny pouse sa enn. Alor, nou ti annan 9 an, nou konmans tenis e nou'n tonm amoure avek tenis, nou'n kontinyen zwe tenis e pratik sa sport lo nivo enternasyonal, nasyonal, nou'n bann premye zwer ki'n anmenn premye meday pour tenis depi son legzistans lo nivo enternasyonal. E mon ti osi en zwer avek mon ser pandan klasman mondyal osi, junior, ki nou'n kontinyen sey mentenir. Me la, nou pe tourn en paz pour sey ed nouvo zenerasyon osi epanouir zot dan sa sport. E obviously, sa parkour, of course, parey ou'n dir, zot in ganny sans exposure avek bann konpetisyon enternasyonal. Eski i annan okenn moman kot zot in rankontre bann dimoun enportan dan tenis? Kot in mark ou pour lavi, ou dir sa, en? Wi. Bann personaz, petet ki'n, wow, bann celebrities, parey nou dir. Mon'n rankontre bokou zwer profesyonnel ki mon ankor tre an kontak avek. E i annan osi bann zwer tenis ki'n grandi avek mwan, me zot in kontinyen pratik tenis, zot aktyelman bann zwer profesyonnel aktyelman, akoz mon ti baze Lanmerik osi. Wi. Mon, avan Lanmerik, mon ti Lerop, Belzik ek Lafrans. Apre mon bouz Lanmerik, kot mon kapab zwe a o nivo. E laba mon kapab zwe dan lakademi kot LINA, en ansyen zwer nimero 1 ti laba, e ankor bann zwer tenis, par egzanp, mon'n rankontre Marie Pièce, Marie Pièce i ankor tre an kontak, i en tre bon zanmi pour tenis Sesel e mwan menm. E annan ankor bokou lezot, par egzanp, Serena Williams, Venus Williams. So, tenis pour mwan i enportan ki nou annan model ki kapab pous nou. Nou bezwen annan bann mentor. Alor, i enportan pour annan sa pour ki i non selman elev nou nivo, me osi fer nou kapab kontinyen annan sa lentere. E ler ou koz avek zot, ou vwar sa dimoun ki ou pe admire depi ler ou ankor tipti, ki pe pous ou. Par egzanp, Justine Henin-Hardenne, mon'n zwe dan son lakademi e mon'n rankontre son coach. Bokou coach, Mouratoglou, ansyen lantrener Serena. So nou ankor an kontak, akoz i vreman enportan pour nou kapab non selman servi sa ki ou'n gannyen, me pas li ek lezot. E ladan nou soulye, mon pe dir nou akoz i en lekip ki pe travay avek mwan, nou pe esey fer tou nou posib. Nou pe refer nou bann court byento, par lagras Bondye, e sa petet i ava donn nou sa posibilite pour nou kapab akeyir bann konpetisyon enternasyonal lo sa nivo. Akoz bokou dimoun, Sesel pa'n zanmen akeyir konpetisyon enternasyonal. E tou le lannen, Federasyon Enternasyonal Tenis e Konfederasyon Afriken de Tenis i tap lo nou laport pour demann nou pour kapab organiz bann konpetisyon enternasyonal. Me selman nou bezwen annan en fasilite ki akeyan pour kapab fer sa bann tel aktivite ki mon krwar tenis i pou zwir sa en zour isi Sesel. Sports tourism. Yes. Mon prezimen, this is the line ki nou pe al ladan, akoz bokou bann profesyonnel i rod bann landrwa parey Sesel, sirtou dan zot letan pe train, pour zot vin en pti kou, e melanz vakans avek training ansanm. So, lo kote lenfrastriktir, mon konnen ou'n nonmen, ou'n dir i pa lo standar an se moman. Eski i annan bann dyalog avek bann lotorite konsernen, ki zistans in arive, e parey ou'n dir, avek lagras Bondye, hopefully i ava arive, me eski nou annan en dat ki nou pe mete avek sa propozisyon la? Wi, parey zot in vwar lannen pase, ti annan premye sinyatir kontra ant lakonpannyen Mekra, en lakonpannyen Turk, Turkiye, parey zot dir, e gouvernman Sesel. Wi, Federasyon Tenis in lager bokou pour nou kapab gard en grant ki ti la depi 2020 avek Federasyon Enternasyonal, ki ti en sonm 40 000 dolar. E gran mersi osi nou'n kapab ganny sipor gouvernman aktyel pour zot kapab asiste nou. Akoz la i sa moman. Diskisyon ankor pe kontinyen, nou'n fini siny kontra avek Mekra, e la demars pour konmans fer court i pou posib, e i pou arive sa lannen. Mon pa demann ou si sa lannen menm. Sa lannen menm, ou konnen pour refer court ou bezwen annan en klima so. Wi. Si ou dan en peryod kot i annan lapli, i afekte e i dir sa prosesis. Wi. Alor sa, i pou fer li sa lannen, byento. La nou ankor pe travay lo aste bann lekipman aletranze, e ler sa bann prodwi ava arive, la i pou annan en dat defini lo konmansman. Akoz la nou dan letan sek la, en? La, la, wi. I ideal, la, ideal, vwala. I sipoze pe konmanse la anytime, nou pe zis esper bann prodwi arive. Tou bann keksoz ki annan masin, e osi mon ti a kontan osi salye IDC, GICC, akoz zot osi zot pou asiste, e zot in donn zot led koumsa menm, zot avek nou, pour ki zot kapab asiste tenis a okenn kou. Alor, nou admir sa bann diferan lapros kot nou sorti, kot nou gannyen, kot bann dimoun, kot bann diferan lorganizasyon. E nou osi anvi remersye NSC e osi Departman Spor e tou dimoun ki pe travay deryer pour fer sir ki sa i vini. E osi mon lekip tenis, akoz nou'n dir ki nou pou kontinyen bataye pour ki non selman bann dimoun ki vini pratik tenis, zot war en fasilite ki pou byen zoli pour zot kapab servi. Koz lo fasilite, Fatim, annou, eski pou annan en diferans dan sa enn ki egziste, ki petet nou pou, eski nou pou war bann proper locker rooms, kot bann zwer i ganny bann fasilite, lasanmben, twalet, eski sa pti lofis ki zot annan pou extend, pou vin en pti pe pli gran, eski nou pou war plis court? Ki sanzman ki Seselwa i ekspekte vwar, e sirtou si nou pe koz lo nivo enternasyonal la, en? Wi. Eski petet nou pou war, nou petet parey en stadium parey Wimbledon, kot nou pe war grandstand, kot dimoun pou kapab asize byen, dan konfor pou witness petet en zour en match enternasyonal? OK, aktyelman, parey zot vwar, nou annan senk court, wi, pour le moman. E sa senk court, i annan zot sirfas dir, savedir sirfas hard court. Yes. E ki nou lentansyon, se pour refer sa bann senk court, wi, existing. Selman pour kapab organiz en konpetisyon enternasyonal, sirtou lo nivo profesyonnel, etsetera, zot konsey ou pour annan wit court. OK. Nou'n fini fer en plan kot sa plan i enkorpor sa wit court. OK. Selman tou keksoz i ganny fer par staz, sak letap. Nou pou konmans dabor avek sa senk court e gradyelman, dezyenm letap, petet nou ava ankor rod finansman pour nou kapab fer sa trwa lezot court. E i enportan pour note ki tenis pe agrandi, i annan diferan kalite tenis. Wi. I enportan osi annan en pti mini court pour bann manrmay kapab zwe pour mini tennis level. Wi. I annan osi sport, par egzanp, paddle tennis ki pe osi konmans bouz delavan. Wi. I annan beach tennis ki'n toultan la. Alors, nou bezwen revwar osi si petet enn sa bann court pou ganny mete e an tenan kont ki bann zwer tenis i zwe bokou lo sirfas kle, lo, wi, sirfas later, e nou ava eksplore osi si sa i en court ki nou anvi osi met dan nou plan. Diversifikasyon dan opsyon pour ofer bann zwer pour excel, parey nou dir, wi, sakenn i annan son spesyalite. Wi. Sesel, nou, nou spesyalite, nou hard court, wi, hard court. Pour le moman, i, wi, hard court, me selman parey nou vwar, i annan bokou zwer tenis, ler zot ganny ekspoze aletranze, ou vwar en lot kalite tenis. Ala. E bokou zenn zwer tenis, nou'n remarke, zot kontan sirfas kle, sirfas, OK, later. Wi. Alors, sanmenm sa ki'n ankor ankouraz nou, mon rapel an 2019, ti enn bann plan ki nou ti annan pour tenis, pour revwar posibilite pour nou kapab azout de trwa court later, wi, isi. Me selman i annan sa zesyon bann court osi ki vin avek. Alors, i vreman enportan ki ler nou pran bann desizyon, ler nou pe bouze, nou, wi, fer li byen kolektivman e nou pran li lo en long term, me osi bann sipor ki ou bezwen, wi, otour pour kapab fer sa bann plan vin en realite. Fatim, ou'n koz bokou lo ou board, wi, ou lekip, parey nou dir, zot team ki, wi, pe travay ansanm. Ou'n dir zot en team dinamik, wi, e la mon pou demann ou, an term sa lannen, ou sinon pour zot manda an antye, wi, ki en pti pe plan stratezik, apard sa renovation, parey nou kapab dir, wi, lo bann court, ki plan stratezik ou team lasosyasyon tenis? Premyerman, plis diversifikasyon pour tenis. OK. Dabor, nou anvi ki tenis i kontinyen reste sa sport ki aksesib pour tou dimoun. Zot in vwar depi ler nou'n la, mon pe prezid federasyon depi 2019, sak lannen nou pe rod fason pour bes kou, wi, ki bann dimoun i peye, bann manrmay i peye lo court, en, pour pratik tenis. Alors, i en batay ki nou pe kontinyen. Si nou kontinyen ganny sipor, par egzanp, sorti kot bann sponsors ki vin devan, nou pou kapab redwir bann kou, sa i enn. Wi. Pour fer tenis aksesib a tous. Akoz pa tou dimoun ki annan sa mwayen pour pey serten kou ki afilye avek bann lekipman tenis, etsetera. Wi. Menm pratik tenis. Sa i enn. Dezyenmman, ki nou anvi fer, i anmenn tenis lo bann lezot zil. Akoz oparavan mon'n vwar, menm ler mon ti ankor pti, mon ti gannyen sa bann sans zwe kont bann lezot zenn Pralinwa oubyen Digwa ki ti vin Mahé, oubyen nou ti mont La Digue oubyen Praslin. E sa i bann keksoz ki nou anvi kontinyen. E nou an tre bon kontak avek bann dimoun lo bann lezot zil, Praslin ek La Digue, kot, wi, nou'n deza organiz bann aktivite laba pour bann zenn, selman nou anvi ankor aprofondir, envit zot dan nou bann konpetisyon ki nou pe organize Mahé, e osi pourkwa pa organiz bann konpetisyon La Digue, Praslin, e nou, nou al en pti kou Praslin ek La Digue. Sa i enn. Nou anvi osi travay lo bann talan. Lannen pase, nou ti annan en progranm idantifikasyon bann talan dan bann zenn, kot nou ti kontakte Minister Ledikasyon ki'n vreman asiste nou pour kapab oryant bann zenn depi laz 6 an ziska laz 18 an, kot nou'n kapab entrodwir zot avek tenis, e nou ti ganny plis ki 400 zenn zwer. E sa bann marmay osi nou pe enkli zot dan nou progranm ki nou apel Tennis School Program sa lannen, pour nou kapab kontinyen travay avek zot. I annan serten zot deza ki nou krwar zot annan sa potansyel pour zot kapab vin bann sanpyon. Pa zis konman en zwer, me dan bann diferan rol. E osi konpetisyon. Nou bezwen maksimiz konpetisyon lokal ek enternasyonal. Konnen ler ou en zwer tenis e ou pe toultan zwe tenis lokalman, ou konn zis bann dimoun ki otour ou, ou pa pe teste ou nivo avek bann dimoun ki annan en lot nivo, oubyen en exposure ou bezwen, en? Vwala. E tou bann exposure, i annan en kou ki afilye avek. Alors, wi, nou annan lentansyon organiz bann aktivite kot nou pou fer bann fundraising sa lannen, me an menm tan, nou pou al ankor tap laport bann lotorite konsernen pour zot kapab petet asiste nou finansyerman. E wi, zot in demann nou deza, par egzanp, Konsey Nasyonal Spor in apros nou pour nou kapab soumet nou bann diferan progranm davans pour ki zot kapab asiste nou, e Federasyon Tenis pe fer sa. Mon anvi osi remersye osi SOGA, akoz SOGA, Komite Olenpik Nasyonal avek Commonwealth. Zot osi zot annan bann fon kot ki benefisye tenis. Alors, nou'n definitivman benefisye avek bann diferan platform, me selman ou konnen tou sipor zanmen i ase. Alors nou osi tou lo nou kote nou bezwen fer en zefor konman en lasosyasyon pour rod fason pour mobiliz sa bann diferan resours finansyel pour nou kapab osi asiste nou bann zenn. So, nenport dimoun ki enterese, ou kapab en lenstitisyon, ou kapab dan spor, ou kapab zis en paran, me selman ki annan sa lentere pour spor, vini, vin zwenn nou akoz non selman zot pou fer en diferans, pa zis pour tenis, me osi pour sa bann zenn zwer, akoz nou pe servi tenis pour edik osi bann marmay, pour ki zot kapab osi, kapab epanouir zot, non selman an deor spor, me trouv en keksoz kot zot kapab relax zot lekor. E mon krwar spor i fer sa pour nou. E nou kontinyen nou konversasyon avek ou, Fatim, pour nou konn en pe plis lo lasosyasyon tenis, lo lasosyasyon tenis, e zisteman, nou ganny en dimoun ki demann, e ki dir, "Bonzour madanm, demann Miss Kante si in deza al swiv en Grand Slam, akoz li, anefe sa dimoun, i son rev pour li al vwar Roland Garros en zour." Wi, mon vreman fortunate pour mon war Roland Garros, kot, parski souvan, akoz mon asiz deza lo en board enternasyonal tenis, kot zot in reelekte mwan ankor, alors mon ganny sa loportinite pour mon ale. Me selman, mon vwar lenportans ki ler ou ganny sa bann exposure, ou pa zis al ou tousel. Alors, 2 an pase, mon ti ankouraz osi en lot madanm ki lo nou komite pour li kapab zwenn avek nou, kot mon ti osi rod finansman pour ki i al avek mwan. Sa i en Grand Slam, i vreman enportan, pa zis pour nou, bann dimoun ki dan rol leadership. Me mon krwar nenport, sirtou bann zenn, pli zenn zwer, zot kapab vini osi ganny sa loportinite. Me selman fodre nou, nou sey kree sa bann loportinite pour zot. E mon krwar ki si whoever ki ganny sa sans ale pour en Grand Slam, pour en ATP, whatever, konpetisyon profesyonnel, zot pou viv li dan son prezans aktyel, akoz i vreman istorik. Ler ou asize, ou pe vwar ou bann zwer profesyonnel ki ou menm ou ti krwar ou pa pou zanmen tous zot, oubyen vwar zot an prezans, ou war zot pe zwe tenis, i ankor ankouraz ou kontinyen. Wi. Kestyon Eski nou pou war ou an konpetisyon, petet lo en nivo nasyonal ou sinon menm enternasyonal, nou konnen, ler nou pe koz konpetisyon, Jeux des Îles i zis just around the corner, parey nou dir, Fatim. Ki preparasyon ou lasosyasyon pe fer pour Jeux des Îles, premyerman? OK. Zis avan mon ava retourn lo sa premye kestyon, tenis mon toultan annan li a ker. Mon ti en pe absante akoz mon ti anvi donn sans bann zenn pratik tenis, akoz souvan ou ti pe vwar, ou ti pe zwe konpetisyon, ou ti pe ranporte. E mon'n deside zis retir mon lekor pour le moman, pandan sa trwa dernyen lannen, zis pour donn sans bann zenn osi kapab al devan e ranporte. E la, bokou dimoun in apros mwan pour dir mwan pour revini. Wi, zot pou war mwan pe compete nasyonalman. Lannen pase, mon'n zwe dan World Championship Tennis, ansanm avek Clivie Delpech e Marie-Mai Hinard. I ti premye fwa ki Sesel in ganny sa sans pour li kapab zwe dan Billie Jean King Cup. Oparavan, i ti apel Fed Cup. E ankor sa lannen, nou pou akeyir Billie Jean King Cup e osi Davis Cup pour bann garson. E pour retourn lo kestyon, kot i konsern pour Jeux des Îles, wi, preparasyon in konmanse kote tenis. Aktyelman, nou coach i en Pralinwa. Bokou zot i bezwen konn li, Jamal Nibourette, ki en ansyen zwer tenis e osi i ankor annan sa lanmour pour tenis. Nou pli prefere. I pa pou arete zwe tenis, Jamal, en? Jamal, nenport ki landrwa mon konnen petet ou pe get nou ozordi. Praslin, koukou, salam, me mon pa war li pe arete anytime soon. Always energetic li, en? Definitivman. Bokou, bokou lenerzi, Jamal. Wi, definitivman. E nou vreman apresye ki in aksepte antrenn lekip nasyonal ki pe prepar li pour Jeux des Îles. Alor, sa Jeux des Îles, la, pour le moman, nou lekip pe antrenn li mardi, merkredi ek zedi. E nou pe kree tou sa posibilite pour ki bann zwer i kapab ganny sa sans, ganny selekte, akoz en preseleksyon ki la pour le moman. Nou annan bann madanm ki pe zwe, annan bann msye, me osi lo kote bann lantrener, nou pe osi form zot. I enportan pour note ki tre byento nou pou annan formasyon bann lantrener ki sipoze pe arive swa an avril, pli tar me. E osi pour la premyer fwa nou pou akeyir formasyon bann refereeing, bann referees ki nou apel umpire. Alor sa i pour premye fwa osi ki nou pe fer li depi ler nou komite i an plas. Mon war en aprofondi dan devlopman teknik lo kote tenis. Nou pa pe zis konsantre lo zwe tenis, me nou pe konsantre lo teknikalite, en, laprantisaz tenis, the basics, parey nou dir, of tennis, e pourkwa pa menm bann konesans pli aprofondi. Lenportans sa? I tre enportan annan sa labaz. Ou konnen, i annan bokou dimoun, ler ou donn zot en raket, ou fer zot fer en swing, ou fini vwar e idantifye si sa dimoun i pou kapab en zwer tenis ouswa non. I annan dimoun i pran zot letan. E ou bezwen annan sa pasyans. Sanmenm sa ki nou dir ki tou dimoun i annan en diferan nivo dan tenis. I annan sa ki annan sa pasyon, i annan bann ki annan sa talan, me pa neseserman sa lanmour pour tenis. Petet paran oubyen lezot in fors zot pour fer sa sport. Alors nou, nou travay avek tou sa bann dimoun. Lo nivo teknik, nou vwar li tre enportan, akoz ler ou annan teknik, deza, ou pratik sa teknik, ou travay lo li, ou vwar ki ou nivo tenis i evolye. Alors, i tre enportan pour konmans depi labaz ek bann zenn zanfan, depi laz ki ou annan sa talan, akoz a en moman, dan bann lannen presedan, nou ti dir fodre ou annan 5 an, me selman ler sa marmay i annan sa talan, depi pli zenn az, menm si 3 an, 4 an, i tre enportan pour travay avek zot. Wi. Nou retourn back lo preparasyon pour Jeux des Îles. Mon konnen ou'n dir i annan en pre-selection ki pe ganny fer. Konbyen zwer ki'n ganny idantifye pour potentially partisip, mon pou dir potential, akoz i annan pre-selection, en? Potentially partisip dan Jeux des Îles, en pti pe lo lekel, si ou kapab idantifye zot, or we were letting the cat out of the bag? OK, Pour partisip dan Jeux des Îles, zot in dir nou fodre nou annan 12 zwer. OK. Setadir sis fiy ek sis garson. OK. Me selman dan nou preseleksyon, kote bann garson, nou'n vwar deza i annan 10 zwer kote garson. Kote bann fiy, par kont, nou annan sa dilenm, nou annan zis senk zwer. OK. Selman nou ankor pe ankouraze akoz kote garson ek fiy, nou annan sa melanz bann zwer eksperimante, eksperyanse, avek bann ki ankor pli zenn, setadir junior, nivo junior. Alors, i vreman enportan ki nou annan en lekip vreman mix, akoz si ou pe fokaliz zis lo bann dimoun ki zenn, setadir anba 18 an, e ou pa pe ankouraz bann lezot, ou pa pe vreman explore tou potansyel la. Alors, nou dir ki sa fwa si, i kontinyen donn sa platform bann dimoun senior, me osi bann junior. E sa ki nou pe fer, menm lo kote labitraz, zot in dir nou fodre nou annan de dimoun, si nou napa zis en arbit ki pou ale. Wi. E ler ou pe dir arbit, arbit, en referee. En referee, OK. Konmsi part of dan nou lekip, i pou annan 18 dimoun ki pou ganny selekte pour al reprezant tenis. Setadir sa 12 zwer, e osi sa de umpires ki nou apel referees, apre sa de dimoun ki pou lo kote leadership. E i annan keksoz ki nou pe travay lo la avek tou dimoun pour get en pti pe lentere lekel e osi talan, akoz i bon annan en preseleksyon, akoz nou'n ganny en pe leksperyans lo kote seleksyon CJSOI. I pa neseserman en dimoun ki vin toultan practice, oubyen en dimoun ki pa vin ditou practice, i ganny selekte imedyatman. Nou vwar en prosesis, petet sa dimoun ozordi pa byen, nou kapab evalye li lo en lot mwan, lo en peryod, me sa i pou rol ki pou ganny Bann kriter ki pe sivre par coach ki'n ganny swazir, se Msye Jamal Nibourette, an konsiltasyon avek bann lezot coach. Mon pou retourn avek mon seve aksyon, Fatim, napa non ki'n sorti la, en, ou pe kit li en pti pe konfidansyel ou sinon? I pa ki konfidansyel, nou'n deza soumet lalis. Lalis i long, mon pou petet konmans dir ou, kote garson, nou'n kontakte de zot ki deza aletranze, Théo Barrois avek Sean Andriamaro. Ou konn zot, si zot in zwe tenis pandan plizyer lannen. Nou'n apros osi Damien Laporte, e ki aktyelman Sesel. Nou'n annan osi bann zenn zwer ki'n partisip dan CJSOI, par egzanp Matteo Lavigne, Michael Gomme, e bann lezot zwer ki pa'n vreman ganny sans osi al dan okenn konpetisyon aletranze, Anish Ramani, Shresh Venkatakrishnan, nou'n annan osi, mon pe zis fer sir mon pa'n bliy ankor bann zwer ki aktyelman potansyel, selman pour le moman kote bann garson, nou pe akey bann zwer ki'n deza depas laz 18 an ek plis. Nou kapab konsider zot konman bann senior sa, non? Konman bann senior, akoz nou kote tenis, ler ou annan 19 an e plis, ou ganny konsidere konman senior. Ler ou annan 18 an e pli zenn, ou ganny konsidere konman junior. Selman nou melanz sa lekip pour donn sans bann dimoun kapab pratike. I annan dernyen garson ki mon bliye, i apel Kavish Gunatilake, ki li osi i annan sa potansyel. So, kote bann garson. Kote bann fiy, nou pa ankor fini defini lo la, akoz i pou en melanz bann zenn, junior, bann ki'n fek ganny 18 an e plis. Selman an konsideran ki wi, nou'n envit bann manrmay ki ti dan CJSOI, nou ankor pe esper larepons lo zot kote pour vwar si zot pou partisipe or not. Mon annan kestyon ki demande si ou pou enn bann ki pou ganny selekte. Vi ki ou dir nou pe retournen, eski ou pou retournen en pti pe pli vitman pour vin dan Aktyelman, mon pe antrennman avek lekip nasyonal, akoz i annan bann lezot konpetisyon, i annan Billie Jean King Cup, i annan Jeux des Îles. Mon, aktyelman, mon pe donn loportinite lezot dimoun ki pli zenn e ki pli enterese partisip dan Jeux des Îles. OK. E apre nou ava gete. Si nou pa gannyen, nou a vwar. Selman mon lobzektif i pour kontinyen antrennman e kontinyen donn sa platform pour bann lezot zenn osi antrenn zot avek mwan e lezot. Me osi mon annan sa lentansyon kontinyen avek the World Championship Tennis, wi, Billie Jean King Cup ki pou annan sa lannen. E antrennman avek bann lezot, nou merge toulede lekip ansanm. Oli Zainab dan tousala? Zainab i la, aktyelman, Zainab, mon vreman kontan son sipor ki donn mwan toulezour. Wi. Nou fek selebre nou laniverser. Happy belated, by the way. Mersi, mersi bokou. I en ser zimel ki vreman, mon vreman emosyonel ler mon koz lo li, akoz non selman i la pour mwan. I vreman la pour mwan, sorry. I vreman la pour mwan, mon vreman kontan li, tou sa ki i fer pour mwan. E mon ganny sa sipor avek li toultan. Eski nou pou war zot ankor lo en fwa, lo en court, pe challenge kanmarad? Mon ti a kontan. Mon pa pou oubliy mon pti frer Marcus Kante osi, akoz ou konnen ler ou en twins, ou tro montre plis lafeksyon pour twins. Me Marcus in la osi, i siport mwan. I zwe tenis osi tou, Marcus? Marcus, par kont, li, i zwe en ler. Is he as good? He has always been very good dan tenis. I osi in ranport bann meday o nivo enternasyonal. Me selman ou konnen, Marcus, defwa ou devret pes pes li pour li kapab vini, vin zwe avek ou. Me selman mon ser in toultan la, i toultan pe kontinyen zwe tenis. I pe menm aktyelman antrenn gratwitman en group zenn pandan weekend, ki defwa ler i pa la, mwan mon antre, mon ranplas li. Wi. Mon konnen ou dir ou lanmour se tenis. Wi. Me par kont, nou'n koz en pti pe lo bann lezot sport ki ou'n fer, ou'n fer atletik, ou'n fer, lekel ankor ki ou'n dir mwan, ou'n fer atletik, ou'n fer volleyball, table tennis, wi. Me par kont, i annan lezot keksoz osi ki ou'n fer. En little bird in dir mwan zot ti danse osi tou. Oh. Sa bout, mon ser ki ti abitye danse, ti'n dans, mwan osi mon ti zwenn. Wi. Aktyelman, mon pou rakont en pti zistwar. Mon pa ti en bon dansez, mwan. OK. Prezan pour zot pa imilye mwan. Pour pa pous ou? La meyer mo, pour zot pa pous mwan, zot in donn mwan tit manager. Sa ler mon ti ankor pti sa. Wi. Nou ti lekol Plaisance e ti apel PMC Crew. OK. Alor, mon ser ti lesel fi parmi en dizenn garson. E defwa mon ti la pe gete, mon ti pe demann mon lekor kan ki mon pou ariv sa nivo, me selman a en moman, wi, mon'n ganny sa sans dans en pe ek zot. E me selman danse i plis dan mon ser, wi. OK. Li ki annan sa talan. Fatim, any last words ki ou anvi share avek nou lodyans ki pe get nou ozordi, e menm bann lafanmir, mon pou koz lafanmir, mon pou dir lafanmir tenis isi Sesel. Wi. Any last words pour tou bann zwer, bann zofisye, bann siporter e tou? Dabor, avan nou bouz lo la, mon ti a kontan dir zot ki depi ozordi ziska Sanmdi, nou annan en konpetisyon pour bann manrmay, nou premye konpetisyon pour bann manrmay anba 6 an, anba 8 an ek anba 10 an. Wi. E si zot enterese, pa ezite kontakte nou federasyon. Nou lo Facebook osi tou, en? Nou lo Facebook, lo nou paz Facebook i Seychelles Tennis Association. Wi. Zot kapab pran kontak avek nou coach Marcus Maria, ouswa lo nou par email, tennisc@gmail.com. E ki mon annan pour dir avek nou lafanmir tenis? Sport i pour toultan la. Tou keksoz ki ou fer dan lavi, ou bezwen annan pasyon. Wi, nou pe fer li akoz, nou dir lo baz volonter, wi, me once ou en dimoun in met konfyans dan ou e i pe dir ou kontinyen elev tenis, ou bezwen donn tou. Ou pa kapab dir ki mon konmans 8 er, 4 er, e i fini. Wi. Tenis i pour toultan la. Alors, fodre nou kontinyen donn tou, tou nou posib pour elev sa sport, regardless si ou ki ganny rekonnet ouswa lezot, wi, me nou fer li an fanmir e nou fer li pour bouz tenis lo en lot nivo ki i pa'n zanmen ete. Alors, mon ankouraz tou dimoun ki kontan sa sport pour zwenn nou, ou kapab en adilt, ou kapab en zenn zwer anba 18 an, vin zwenn nou, e zot pa pou regrete, akoz sa lannen nou annan bokou keksoz ki nou annan pour ofer. Mersi. Fatim, ti en plezir pour avek ou ozordi bomaten. Mersi pour rann nou lapel, pour vin dan topik konversasyon lo Bonzour Sesel. Pas en bonn zournen. Bonn sans pour lekip an zeneral, pour lasosyasyon tenis. All the best to you guys. E medam e mesye, sa se ti nou topik konversasyon pour ozordi bomaten.